Om Swastiastu, Jero Gedé. Om Swastiastu, rahajeng makasami, punapi niki Jero Mangku makasami. Ampura niki Jero Gedé. Titiang minab niki mengganggu niki kénten kesibukan Jero Gedé niki, semoga tiang sareng niki semeton tiang niki kénten niki Jero Gedé. Nénten, nénten, nénten kesibukan api. Durus sampun Jero Mangku, wénten api niki rauh tangkil? Nggih, ampura niki suksma antuk galah niki. Nggih, nah, Jero Gedé. Nah, titiang puniki iriki dados titiang sisia ten kénten ring pasraman niki Cintya Adiluhung. Nah, niki wénten semeton mat sedarman niki. Nah, suksma ja niki titiang ngaturang kénten. Nyarengin sampun niki konten-konten Jero Gedé ring YouTube kénten puniki. Yén ten iwang niki mawasta Pak Ngurah Sujana. Kénten. Oh, nggih, semeton nggih. Nggih, patut niki Jero Gedé. Nah, ragana niki wénten jagi pacang tunasang. Takénanga kénten niki titiang maosang niki Jero Gedé niki. Ampura durung niki sedeng tiang nglantur tiang nganggé bahasa gado-gado niki Jero Gedé. Patah niki titiang tan anu misi niki tan becik bahasa anu tiang, bahasa Bali alus titiang. Nah, indik puniki patakéné unteng kénten titiang niki turang ring Jero Gedé indik banten puniki kénten. Nggih. Nggih. Nah, iriki wan Mangkin dumun tiang nyawis durung Jero Mangku niki mataken ten kénten. Nggih. Nggih. Icén titiang galah jebos niki, mangda patut bisa pamarga-pamargi titiang nyawis malih jebos kawéntenan semeton umat sedharma sané nyarengin nonton mangda becik nggih. Nggih. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Siddham. Singgih semeton umat sedharma sané dahat sih tresnain titiang, taler dané jero mangku makasami sané wangiang titiang, kénten taler Ida Nak Lingsir, Ida Hyang Brahmana Sang Sulinggih, sané dahat suciang titiang taler tiang muliakan. Ring kanjekané mangkin, kawéntenan rauh sisia driki mataken makta tetakén ring YouTube sané polih nonton YouTube titiang. Wénten pataken ring semeton. Inggih titiang jagi pacang mabah napi sané kawéntenan pataken ring YouTube semeton-semeton umat sedharma ngiring sareng-sareng. Nanging sadurung titiang pacang nglantur niki nyawis pataken semeton, ampurayang kawéntenan titiang nambet kalintang dados Jero Gedé. Niki, nah, kapertama, napi sané katakenan malih jebos, titiang nyawis, wiadin tiang nyawab, ampura santuk nambet titiang kalintang niki Jero Mangku taler semeton makasami. Nggih, sareng-sareng niki Jero Gedé. Kawan antuk titiang bahasa Bali alus, sampun ja titiang manusa ataupun disebut dengan tiang orang Bali ten kénten. Nggih. Nanging nambet titiang kalintang, mutu titiang bahasa Bali alus, nyén bisa titiang musuang ngertiang, ngartiang tiang ten bisa pang ten iwang. Nggih. Nggih, patut. Tiang pakai bahasa Indonesia kémanten nggih. Nggih, sareng-sareng. Inggih, ten napi Jero Gedé. Sekali mangkin niki nak bajang-bajang mangkin, nak api bahasanya zaman milenial niki bahasanya mangkin. Nggih, patut. Nak bajang-bajang mangkin perlu bahasa Indonesia, yang penting bisa disimak dan dimengerti kénten Jero Gedé. Nggih. Kénten sampun nggih Jero Mangku. Tiang pakai bahasa Indonesia kémanten universal, artinya biar bisa dimengerti dan gampang dipahami dari masyarakat luas. Nggih, nggih, betul. Nggih. Taler titiang ya muga manti niki nambet kénten. Nggih, lanturin titiang sadurung titiang nyawis malih jebos pataken. Niki sesuai dengan sudut pandangan tiang, sesuai dengan pemahaman tiang, dan tiang tidak mempertentangkan pemahaman yang lain. Nggih, Jero Mangku nggih. Nggih. Taler umat sedharma, niki sesuai dengan pemahaman titiang, sudut pandangan tiang, apa yang menjadi pertanyaan-pertanyaan nanti tiang akan jawab sesuai dengan pemahaman tiang. Inggih durus Jero Mangku napi pataken semeton nika. Nggih, suksma niki, Jero Gedé. Nah, indik pataken niki semeton sané sampun nyarengin niki nonton ring YouTube. Nah, iriki ketah nika ragané nakenang wénten minakina adan banten niki, ampura niki tiang agak kénten niki jabag tiang orang niki kénten. Adan banten minakadi banten soroan, catur, dangsil, tur sané siosan kénten niki Jero Gedé. Nah, unteng pitakené niki napi ké niki arti suksman banten punika kénten. Nah, yén ten iwang ten kénten niki ampura niki Jero Gedé kénten. Durus, nah, titiang nyingak niki kénten. ningalin kénten ring soang-soang kénten genah niki jeg masios-siosan kénten, malélénan kénten titiang sinyak niki kénten. Nah, dadosé niki napi banten punika patut kénten anggén iraga to dasar maagama, taler anggén dasar raga nuntun umat kénten niki, Jero Gedé. Nah, nika ja kénten tunasang niki ring Jero Gedé, suksema dumun nika. Nggih. Nggih. Suksema niki Jero Mangku. Taler semeton titiang umat sedharma makasami, titiang pacang nyawis niki. Nggih, titiang pakai bahasa Indonesia kémanten kanggiang gado-gado nggih. Yang penting arti dan bisa dipahami, ampura, bisa dimengerti. Baik. Dari pertanyaan Jero Mangku sané wau, ampura taler sedurung niki. Mari kita bersama-sama berkolaborasi, berbaur dalam satu keharmonisan, saling mengisi, karena kita sebagai manusia tidak ada yang sempurna. Nggih. Ketika ada kesalahan dari tiang karena kebodohan tiang, tolong isilah, disempurnakanlah kepada yang sudah melebihi ataupun lebih. Nggih. Kembali ke pertanyaan Jero Mangku wau yang diwakili oleh Jero Mangku. Nggih. Pertanyaan yang di YouTube. Napi suksman banten? Ten? Nggih. Nah, adapun tadi banyak banten gini, banten gitu, ampura. Tiang tidak begitu paham dengan banten gitu nggih. Nggih. Hanya sebagian kecil saja tiang mengerti. Nggih. Bagaimana yang tiang jawab nanti secara singkat, apa yang menjadi tujuan ataupun tertuju pertanyaan itu. Nggih. Apa makna daripada banten? Banten. Nah, yén sakadi titiang, kalau menurut sudut pandangan tiang dan pemahaman tiang, makna dari banten, tiang ambil dulu, tiang pilah dan tiang kaji artinya. Banten, bakti, bebaktan. Nah, kan? Nggih. Banten itu adalah menurut tiang bakti, bebaktan. Nah, bakta, tapi yang kita bakta, apa yang kita bawa adalah hati ataupun perasaan. Napi sané kabakta, keneh kan kaloktah sampunika tan wénten baten kan keneh. Nggih. Baktin iraga adalah bebaktan, bebaktan iraga adalah keneh. Keneh sané mawasta artin tiang anggap tiang banten nika. Kan wénten nika pinaka titiang mangkin ngaturang cisna baktin titiang. Mapan keneh nika tan wénten nak nyingakang keneh. Ten dumun. Nggih, patut. Biar terlihat nika pang nyak rwa bhinéda, niskala pang nyak kénten. Nis pinaka tan ngenah, pinaka keneh. Sekala pinaka bukti cisnané kada cisna baktin iraga pinaka banten punika sané ngenah jejaitan nika. Nggih. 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 Nah, kembali lagi, arti daripada makna dari banten itu adalah kita menyuguhkan hati nurani kita sesuai dengan kemampuan kita, kan disebut dengan yadnya, korban suci yang tulus ikhlas. Nggih. Nggih. Kita menyuguhkan perasaan kita, hati kita kepada beliau secara sekala, niskala. Secara sekala adalah cisnanya, cisnan baktin iraga berbentuk banten. Nggih, secara nisnya adalah hati kita, ya, perasaan kita yang tidak kita ketahui tetapi ada. Ya kan? Nggih. Nah, kembali lagi pertanyaan itu nyambung, kenapa kok bisa beda-beda? Nah, nggih, kan begitu? Nggih. Nah, kok bisa beda-beda banten itu? Kembali lagi. Banten artinya bebaktan, bebaktan tiada lain adalah keneh, tiada sing ada baten kan keneh, kan? Nggih. Nah, hati kita ataupun keneh iraga itu kan beda-beda. Nggih. Matios-tios keneh iraga nih, nak tan patuh keneh nika. Nah, banten nika pinaka bebaktan keneh, kal matios-tios banten kénten asang niki. Nggih, nggih, nggih. Coba ja niki pikir-pikir. Nggih, secara logika dan amati secara nyata dan real. Kénten? Nggih. Nah, karena bebaktan iraga, keneh iraga matios-tiosan, lambang dari banten itu adalah keneh. Makanya setiap sejengkal tanah ataupun setiap lain desa, tiosan apus bantenné. Nggih, nggih, nggih. Tapi makna dan apapun itu kan tidak apa-apa. Karena kita punya hati ataupun hati nurani yang berbeda-beda. Nggih. Nggih. Makanya setiap selat tukad kémanten biasanya kan tios banten nika, Jero Mangku. Nggih, patut. Pateh banten ring Badung jak ring Buleleng. Bisa matios. Bisa matiosan, nggih. Kawéntenan kirang langkung ten ja napi pinaka mangkin mawali pertanyaannya. Nggih. Nah, napi wau nika petakén nika bisa nggak dipakai Anggén mendasar maagama, Anggén mendasar maagama, taler nuntun umat, kénten. Taler nuntun umat untuk beragama. Untuk beragama patut, nggih. Baiklah. Niki sedurung titiang mabah ataupun nyawis menjawab, ampurayang tiang. Niki sesuai dengan pemahaman tiang. Ingatlah baik-baik. Setiap agama sudah punya kitab suci masing-masing. Itu adalah ajaran. Nggih, agama artinya a yang tidak artinya, gama artinya tergoyahkan. Kita harus fokus dan tidak tergoyahkan, itulah agama. Nggih, agama dengan ajaran, ajaran Hindu, ajaran Kristen ataupun yang lain, saudara-saudara kita. Nggih, agama itu adalah agar kita tidak tergoyahkan, udah mengikuti ajaran ketuhanan dalam bentuk ajaran Hindu untuk menuju Tuhan. Kan begitu? Nggih. Nah, di sini kembali tiang memberikan pemahaman dengan pelan-pelan sesuai dengan pemahaman tiang juga. Mari bersama-sama. Ajaran agama kita masing-masing sudah punya kitab suci. Nggih, itu adalah dasar daripada kita mengetahui sifat-sifat Tuhan ataupun jalannya menuju Tuhan sesuai dengan ajaran kita masing-masing. Punya kitab suci juga masing-masing. Nah, kalau banten itu, kalau menurut tiang, sudah tiang kupas tadi, sudah tiang kaji tadi adalah hati nurani kita yang kita wujudkan dalam bentuk banten. Jejaitan itu atau banten itu sendiri, karena banten itulah bakti, baktilah bebaktan, baktan iraga adalah keneh, kok sing ada nak kena orang tan wénten bat kan keneh. Kita wujudkan disebut cisna bakti iraga dengan banten itu. Adalah kedepannya disebut banten itu adalah prasarana kita berhubungan kepada Ida Sang Hyang Widi untuk mengucapkan apa yang kita inginkan. Kan, kan? Nggih. Seperti itu. Kalau menurut tiang. Nah, bagaimana? Bisa nggak dipakai dasar untuk memandu umat? Tiang tidak akan menjawab bisa ataupun tidak. Mari kita cerna masing-masing dan pahami masing-masing. Nggih, bersama-sama. Nggih. Bahwa di sini ada banten yang tiang artikan seperti itu, di sini ada ajaran agama yang dibilang tadi sama Jero Mangku, apakah bisa dipakai artinya dasar ataupun menuntun, ya. Kalau menuntun umat dalam ajaran masing-masing, sesuai ajarannya masing-masing yang disebut kalau tak agama, ya, kan sudah satu-satu ataupun setiap agama, setiap ajaran itu sudah punya kitab suci. Kitab suci itulah yang menuntun umat yang memilih ajaran itu untuk menuju jalan Tuhan, kan begitu? Nggih. Nah, sekarang kita sendiri yang memahami hal itu. Tidak lebih, tidak kurang, kita memahami hal itu sesuai dengan susunan yang ada dan nyata ataupun real. Nggih. Nah, di sanalah bedanya antara banten dengan ajaran yang disebut dengan kitab suci kita. Itu modelnya, nggih. Nggih. Kalau menurut tiang, tidak akan menjawab, boleh nggak pakai menuntun umat banten itu? Nah, banten sudah tiang artikan kembali seperti tadi. Nggih, sedangkan ajaran ataupun menuntun umat adalah ajaran suci kita disebut dengan kitab suci. Itu aja. Nggih, punapi malih? Sesti Jero Gedé, tiang pacang mataken niki. Nggih. Niki pas bénjang niki rahina Tilem napi? Nggih. Niki sampun ya sering tiang pirengang napi, apa kaloktah Purnama Tilem Kajeng Kliwon, ten ya, ten. Oh, ngelantur niki pataken Jero Mangku. Nggih. Inggih, kadung niki mataken, ampura niki sareng sami umat sedharma yang tiang sangat cintai. Niki wénten ngelantur pataken niki. Apapun pertanyaan itu, tiang akan berusaha menjawab sesuai dengan kemampuan tiang. Ampura nak tiang melajahkan buku ten, tiang melajah beguru nyén ten, gitu nggih. Titiang niki nak nambet kalintang niki, kanggiang ja niki kawéntenan titiang, napi ja patut titiang nyawis ring nis mapica, kénten yang nak anggo tiang guru nis, gurun tiang kénten ampura niki. Antuk niki nak 01 tiang tan melajah ngelah buku tiang tan kénten bisa tiang ngomong cekadi mangkin mabos, iring ja alon-alon niki nggih sareng-sareng. Napi jero mangku? Atur galah niki Gedé. Nggih. Nah, niki ampun tiang wau sampun sampaikan wau masalah hari raya Tilem, purnama Tilem Kajeng Kliwon. Ampun tiang saya kirangan nggih. Nah, tiang mataken mangkin sareng Jero Gedé. Nggih. Sira sané kasembah ring rahina purnama Tilem Kajeng Kliwon punika, kéné tiang nah. Ampura niki tiang sampun ya dados jero mangku, tapi tambet tiang kalintang niki, ten uning niki, mangkin tiang tunasang sareng Jero Gedé niki. Baik. Jadi, tiang akan jawab. Yang jelas, maaf, sangat simpel sekali jero mangku. Sesuai dengan pertanyaan jero mangku, ring rahina bénjang, rahina Tilem mangkin sampun kaloktah, kasuén-suén tiang dados manusa niki kaloktah, sampun kasambat niki purnama Tilem Kajeng Kliwon ten kénten. Iya. Sira sané kasembah ten kénten. Iya. Sudah jelas kita hanya wajib menyembah Ida Sang Hyang Widhi Wasa dalam penyebutan Tuhan dalam agama Hindu. Nggih, itu aja jawabannya jero mangku. Siapa yang kita sembah pada saat itu? Yang kita sembah tiada lain adalah Ida Sang Hyang Widhi Wasa dalam penyebutan agama Hindu. Tiap hari pun dan setiap detik pun kita hanya menyembah Tuhan. Selain Tuhan adalah ciptaan yang sesungguhnya, yang patut hanya kita hormati saja. Nggih. Kénten. Napi malih? Nggih. Suksma niki Gedé, nah niki, nah sampun ja dadosan niki galang niki ten kénten Gedé-Gedé niki sakadi pembae niki sampun kapanggih niki kita margi wénten niki sinar surya ten kénten dadosan niki patut. Ngawit ring banten, napi suksma arti banten ten kénten. Nah, napi banten dene patut niki anggén gedasan beragama, nuntun umat. Nah, niki wénten sebenarnya anggén duaning niki rerainan niki tidak lepas saking niki hubungannya dengan banten ten kénten niki Jero Gedé. Patut. Kénten. Nah, niki saya sampun wau tunasanga sareng semeton titiang niki Jero Mangku kénten. Nah, sira sané kasembah. Nah, yén mangda jangkep niki kapica niki sareng Jero Gedé niki. Nggih, sareng-sareng. Duaning niki rahina bénjang ké Tilem, nah, klotas sampun tiang taler minab semeton umat sedharma sampun uning ten kénten. Purnama Tilem Kajeng Kliwon jeg élah jasane orang nika kena ampura niki. Kénten niki. Nah, mangda ten iwang niki kénten, nah, mangda bénjang tiang madué niki, nah, generasi pianak kénten. Pasing jeg mula dapet, nah, mangda ten kénten niki Jero Gedé. Mula kéto. Ah, mula kéto kénten niki patut niki Jero Gedé. Banggiang ten. Nggih. Nah, napi teh niki arti suksemané nika kénten niki Jero Gedé? Oh, kénten. Ampura aja niki Jero Gedé, kénten mangda jangkep niki titiang jaga melih. Pertanyaan yang sangat bagus. Nggih. Nggih, sedurung tiang nyawis, tiang nyawab, napi arti sesungguhnya Purnama Tilem Kajeng Kliwon kénten Jero Mangku? Ah, nggih, patut niki Jero Gedé. Mrika laku niki. Nggih. Sesuai dengan kemampuan titiang, sakadi atur tiang wau, tiang nak tan ya melajah maca buku tiang sing demen. Maguru tiang sing demen kénten kanggiang nyin abal-abal nggih. Minta ampura niki ambat tiang kalintang. Éling-éling mangkin kayun-kayunan dasar maluh mil. Nggih, kena ngorang nika Tri Purusa, Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa, Tri Sakti, Tri Murti, ten kénten. Nggih. Jeg anggap nika tiga kekuatan dunia, bhur buah suah, kénten, ten kénten. Nggih. Artinya tiga kekuatan dunia yang ada di tiga dunia, bhur buah suah dengan kekuatan adalah api, yah, angin. Nah, ten kénten Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa, Ida maraga Purusa Pradana, maraga tunggal Ida Sang Hyang Eka Nama Sang Sinuhun, ten kénten. Nah, malakar rajita telu. Kemo laku malu. Mangda ring buana alit utpeti setiti pralina kan kemo nika. Nggih. Ataupun disebut dengan lahir, hidup, mati. Anggén ring buana agung, semeng, tengai, sanja kan kénten ya malih. Nah, nika tetelu wilakar. Mangkin wénten ya Purnama Tilem Kajeng Kliwon, napi maknané, napi suksemané, ten kénten. Nggih. Inggih. Mangkin mawali titiang. Purnama Tilem Kajeng Kliwon, napi Tilem Purnama Kajeng Kliwon? Makna itu harus kita ketahui dulu, menurut pemahaman dia. Nggih. Kan wénten nika matahari, bulan, dan bintang. Unsur ibu kana. Unsur pradana pinaka ibu. Nggih. Nggih. Unsur purusa pinaka bapa. Penunggalan mémé bapa disebut Sang Hyang Sangkan Paran, Sang Hyang Kawitan Wit, Sangkan Paran, Sang Pencipta, tiada lain adalah Tuhan. Nggih. Nggih, nggih. Penunggalan mémé kalawan bapa. Ida Sang Hyang Widi Wasa maraga rwa bhinéda. Kénten malu alon-alon dumun nggih. Nggih, nggih. Nah, mangkin tasné nika unsur ibu atau sifat ibu. Nah, tang kénten. Nggih. Pradana. Nah, kénten. Sor, kasar, ampun. Nggih. Siwa, ampun. Nggih. Atma, ampun. Nggih. Surya, api, peteng, wahyu. Nah, kénten kocap. Nggih, éling nika, laging surya, ka munggah ka surya, kan nak kénten ngatur sembah. Nggih. Kita mengucapkan puji syukur ngaturang sembah bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa maraga pradana pencipta, pemelihara, dan pelebur kemulaku nggih, dumun nggih. Nggih. Pencipta hanya ibu yang melahirkan, nggih. Nggih. Memelihara hanya kita semua hidup di dunia ini tumbuh dari ibu pertiwi ke memelihara. Nggih. Nggih. Melebur kita mati kembali ke ibu pertiwi. Sing matunjel unsur ibu, unsur api to kan kénten. Nggih. Geni sami. Nah, kita malu lihat. Mungkin unsur purusa. Nah, teh kénten. Nggih. Mungkin sor ditu luhur, halus, bulan, nggih. Nggih. Siwa drika sada siwa, atma drika tatwa atma. Kénten? Nggih. Nah, peteng drika driki galang. Nah, kénten teh malu nggih. Nggih, nggih, nggih. Nika tasné artiné wahyu niki cipta teh kénten ya nggih. Nggih. Diatmika kénten. Nah, kita malu dan bon lantas kénten mangkin rereh ring sipat tu. Yén tilem peteng napi galang? Peteng. Peteng nggih. Peteng artiné nika sipat ibu sor kasar peteng. Nah, nggih, nggih. Yén anggo ring ibu peteng nika pinaka ibu, anggo ring tripurusa siwa. Ah, nggih. Nggih. Nika pinaka artinya unsur Tuhan sebagai pencipta, pemelihara, dan pelebur ataupun disebut dengan mapica kesidian di pada hari kita rayakan tilem. Nggih. Nggih. Nika kan ada Sapta Petala, Sapta Loka, sakadi anu titiang pitu peteng, pitu galang, mémé kalawan bapa rwa bhinéda, sami nika lakar rwa bhinéda. Nggih, nggih. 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 Artinya wujud Tuhan dengan sifat Tuhan pada hari tilem itu adalah unsur ibu, nggih, memberikan ciptaan, pemeliharaan, dan pelebur. Mangkin purnama galang napi peteng? Galang. Galang, nah nika, nggih. Galang pinaka luhur, halus, bulan, enten kénten. Nggih. Nika pinaka Ida Hyang Maraga Purusa memberikan pengetahuan, pengayoman, dan perlindungan. Nika nak nyatuang peteng nika pinaka ibu, galang pinaka bapa, pradana purusa. Ah, nggih. Nggih. Sai raga kereng nyaplir ngomong kita satua tan patuh kita nggih. Nggih. Ya, napi artin purusa pradana mémé kalawan bapa, ba suba jelas purusa mémé bapa, nguda nyengorang mémé kalawan bapa. Alon-alon ja nika nggih, pada ja ulah aluh ban nyatuang, kala pelih ban ngartiang panten kénten. Nggih, niki tilem pinaka ibu, pinaka siwa, purnama pinaka bapa, pinaka guru, pinaka sada siwa. Nggih. Nggih. Penunggalan siwa sada siwa dados parama siwa. Kajeng Kliwon. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Nggih, nggih. Anggén titiang di Triwara nika umpamane pasah beteng kajeng, pasah pinaka kelod, beteng pinaka kajeng, kajeng pinaka di tengah kangin kalawan kauh pinaka Sang Hyang Siwa. Toh, toh, kénten, nggih. Angkal di hari Kajeng Kliwon artine nika pinaka penunggalan Siwa Sada Siwa, penunggalan mémé kalawan bapa, penunggalan tilem pinaka mémé dengan bapa pinaka purnama. Tilem purnama Kajeng Kliwon yén kala tiang memaknai nika alon-alon nggih. Nggih, nggih. Oh, panten iraga ulah aluh purnama tilem Kajeng Kliwon. Purusa pradana, apa artin purusa pradana? Mémé bapa. Berarti sing purusa mémé. Nah, makanya mangkin alon-alon berbicara, terkadang kita mengucapkan gampang, tetapi hatinya bisa nyaplir. Dan nggih. Nggih, nggih. Nggih, pang, apapun itu, sekadi tiang kasih tahu. Niskala, Tuhan maraga niskala, Nis kan malu besik apa artiné? Nis pinaka tidak kelihatan. Sekala ada dalam dunia ini. Kénten malih niki nggih. Nggih. Apapun kita istilahnya kaji dalam bentuk ketuanan itu, mitologi itu sendiri tidak ada buktinya, tetapi ada dalam dunia ini dengan sifat-sifatnya. Nggih. Ingatan itu, nggih. Nggih. Nah, kalau tiang, menurut tiang, Tilem Purnama Kajeng Kliwon, kalau anggan di Tri Purusa Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa, di Tilem kita memuja Tuhan dengan sifat Tuhan pencipta, pemelihara, dan pelebur, sebut dengan Tuhan sebagai perdana, sebagai Siwa, sebagai ibu, yang ibu. Di Purnama Galang pinaka Tuhan dengan wujud sebagai pemelihara, sebagai pengayom, pelindung, dan pengetahuan, atau disebut Tuhan sebagai unsur guru. Nggih, pinaka galang. Di Kajeng Kliwon penunggalan Siwa Sada Siwa adalah Parama Siwa, disebut Sang Hyang Siwa itu sendiri. Nggih, ke Kajeng nika pinaka orang tiang nika kangin kalawan kau anggan di Tri Warané, anggan ring Pancawarané, pas kali Kliwon unsur tengah, urip putus maraga Sang Hyang Siwa. Dan ampun penunggalan rwa bhineda. Nggih. Tan nika kénten. Nggih, niki jak aduh ten ngidang betian niki nyampaikan dengan kata-kata udah luar biasa niki, niki. Karena tiang nika, karena tiang niki ampura. Apapun itu, baik kita umat sedharma, bagaimanapun kita beragama, mari kita sama-sama gampang dicerna, gampang kita mengertikan dan pahami. Yang jelas, lebih bagus kita memahami ketika ada kelebihan daripada semeton sareng sami, mari tolong tiang juga memohon dan meminta kelebihan itu, mari kita sama-sama, karena tiang juga tidak terlepas dari kekurangan. Nggih, hanya itu dari tiang. Bagaimana Jero Mangku? Inggih, niki Jero Gedé jak suksma agung niki, so banget niki sampun jelas uli ngawit niki inggian banten, kénten nggih dasar banten, taler niki rerahinan, taler nénten iwang niki kadi Jero Gedé baosang. Ten ja madué minakadi napi ada buku lontar niki jak, aduh, sangat luar biasa sekali niki Jero Gedé. Semua itu juga dikarang dan dibuat oleh, maaf nika, ciptaan nggih. Nggih. Kita juga artinya yang membuat buku ataupun apa itu juga kemampuan manusia yang memiliki kemampuan yang lebih nggih. Itu lain dengan kekuatan Tuhan itu sendiri. Nggih. Nggih, asapunika. Jero Mangku, sida antuk tiang sebagai Jero Gedé di sini, nambet kalintang. Nggih. Sarengin titiang, ngiring duéning sareng. Nggih, suksma niki Jero Gedé, titiang lungsur wali. Om Santi, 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 Om.